Oye, que espérate de tota ayuda, Firulais se hizo una cosa naranja color de mi cabello, muy gigante y no sé cómo lavarla. ¿Por qué me ves? Te quería decir que si podríamos ir con mis amigos y tu novio al bosque encantado para contar historias de terror. Te dije que vamos a ir a un bosque encantado a contar historias de terror. Y si no aceptas, te disparo con mi rayo X. Y mañana dile a Moisés también. Ajá, ya todos estamos listos para ir al bosque encantado para contar historias de terror. Tipo, tipo, top, tipo, le temes a la oscuridad. A ver quién cuenta una historia de terror primero. Ok, cuéntala. Cartoon Cat. Cuenta la leyenda que una noche fría y oscura como esta, 3 niños veían videos muy divertidos en YouTube. Era algo muy normal, pues les gustaba pasar el rato viendo su canal favorito, Changovisión. Pero hubo algo diferente esa noche en la que disfrutaban el video de Siren Head, pues no esperaban lo que sucedería. El sonido de una notificación rompió con el momento de paz y risas que estaban viviendo. Uno de ellos había recibido una notificación de correo electrónico. Le había llegado un email proveniente de una cuenta llamada Cartoon Cat. Parecía spam y los chicos querían seguir viendo el video, pero decidieron abrir el mensaje. Era un archivo adjunto, una fotografía de un gato de caricatura. Nada que no hubiesen visto antes. Pero de pronto recibieron otro mail. Era otra foto en la que el gato de caricatura se ocultaba de la cámara y ponía una expresión casi demoníaca. Realmente daba miedo. Se creó un espeluznante silencio y los corazones de los chicos empezaron a latir más rápido. Había llegado otra fotografía, esta vez de un lugar muy parecido a la habitación donde se encontraban, y el gato parecía estar entrando por su puerta. Era algo que ellos ya habían visto en otros videos de YouTube, pero no lo podían creer. Miraron hacia la puerta, pero no había nada. El silencio se rompió cuando rápidamente empezaron a llegar mails descontroladamente. El sonido de notificaciones no paraba y todos eran de la misma cuenta. Uno de los chicos cerró la laptop y se alegraron de que el horrible sonido dejara de sonar. Pero cuando levantaron la mirada, ahí estaba Cartoon Cat, mirándolos a los 3, con su cara de demonio y su sonrisa asesina, dejando entrever sus dientes llenos de sangre y sus ojos de loco. El tiempo ha pasado y de esos 3 niños, nadie nunca supo más.
Ahora, ¿quién cuenta una historia? Ok, pero esta es la última. No, bueno, esta es la última porque estamos perdiendo tiempo, así que la mato, rápido. Este creepypasta nos remonta al año 2006, precisamente el año en que se lanzó la sexta generación de consolas Wii de Nintendo. Kyle, que es el niño que narra la historia, cuenta que el 28 de noviembre de ese mismo año fue su cumpleaños número 7. Por parte de su padre recibió la versión de la Wii más reciente. Como cualquier niño de 7 años, él estaba súper emocionado por probarla, así que junto a su padre la configuró y la probó. En un inicio iba a jugar Wii Sports, pero le llamó más la atención el canal Mi, así que lo abrió en su lugar. Lo raro es que había un solo Mi. Hizo clic en él y descubrió que su nombre era Erlen. A simple vista el nombre no tiene sentido, ¿verdad? Si miramos más de cerca, podemos darnos cuenta de que su nombre es Delete, eliminar en inglés, pero al revés. La apariencia de Erlen era muy rara y escalofriante. Él era calvo, con una gran boca sonriente, ojos gigantes y pelados, como si no tuviera párpados, y una nariz pequeña. A Kyle le comenzaba a asustar, así que decidió borrarlo, hacer su propia versión de Mi y llamarlo Kyle, como su nombre real. En cuanto volvió a la plaza Mi, Erlen se encontraba nuevamente ahí, con la misma mirada espeluznante, así que lo eliminó de nuevo. Kyle estaba bastante asustado, pero aún así decidió seguir jugando a los bolos en Wii Sports para olvidarse de él. Pero al momento de entrar al juego, ahí estaba Erlen nuevamente. Así que Kyle volvió al canal Mi para ver a Erlen y este le dijo: ¿Por qué intentas eliminarme? Kyle, muy espantado, dijo en voz alta y tartamudeando un poco: ¿Qué quieres decir? Kyle no creyó que Erlen lo escucharía, pero extrañamente lo hizo y le dijo: Oh, ya sabes lo que quiero decir, Kyle. Yo simplemente no te quiero en mi canal Mi. Lo siento. Kyle, asustado, intentó eliminar nuevamente a Erlen, pero no pudo. ¿En serio? Los Mis también tienen sentimientos, ¿sabes? ¿Cómo te sentirías si te eliminara? Dijo Erlen. Entonces fue cuando Kyle se dio cuenta de que realmente estaba hablando con Erlen. El cuadro de diálogo desapareció y reveló la imagen más horrorosa que Kyle haya visto alguna vez. Era una imagen con la cara de Erlen, con las mismas características, pero más realista y perturbadora. Se sustituyeron sus ojos por grandes agujeros llenos de sangre que chorreaba. Obviamente, Kyle estaba muy asustado, así que presionó el botón de inicio y fue a buscar a su padre. Estaba hablando por teléfono, pero el pánico lo estaba invadiendo por completo, así que interrumpió su llamada y le dijo: «Papá, hay algo en mi Wii». Su padre fue a ver, pero sorprendentemente se veía normal. Erlen se había escondido. Como cualquier papá en esa situación, le dijo: Oh, probablemente estás jugando demasiado, Kyle. Deberías tomarte un descanso. Así que Kyle lo hizo. Presionó el botón de inicio nuevamente y tomó un descanso de 15 minutos. Pero cuando volvió y prendió su consola, apareció un cuadro de diálogo que decía: Adiós, Kyle. Luego de eso, la consola extrañamente se salió del canal Mi y volvió al menú de inicio. Kyle intentó volver al canal Mi, pero al tratar de entrar le apareció un cuadro de diálogo que decía: Wii deleted you. que en español sería: Wii te ha eliminado. Lo que lo llevó de vuelta al menú de inicio. Tiempo después, Kyle se dio cuenta de que de algún modo se había borrado el canal Mi, lo cual no le permitía crear más Mis. Eso significaba solamente una cosa: no importa en qué juego jugara, en todos tenía que jugar con Erlen por el resto de la eternidad. Bueno, mejor vamos a esperar mucho porque Derek no llega. ¡Ajá! ¡Sí! The end.